Hola chicos, hoy les voy a mostrar cómo suena la patrulla esta. Bueno, así suena. Esta suena el pito. Y así suenan estas otras cosas. Esta es como para reventar los oídos, yo creo. El manual. A ver, déjame poner porque no se ve nada bien. Así. Como un grito. Ahora el auto. Tengo que tener las luces prendidas. Luego vamos con el aullar. Este se lo cambié. Vamos con el Yelp. Luego con el Pretty. Y estas luces son atrás. Esta es la Act, que está como medio de y esta es la apagada. Y así es como suenan estas patrullas. Bueno, nos vemos. Bye.